Tipra hasini kereng amcayo Beremni Tipra Mothani awemu kokcamung panda Khwlaikha tongo BJP CPIM IPFT hai bodol kotorongno mechini TTADC hapani khamblai asuka Tipra Motha hapanga phaimani yagulo dofa Hangkorni samuni simi chengai TTADC amcayo juda hamkai rijak samung tang nakjagai tongo TTADC hapani bakhaktui Ashok simia bodolno krak kusrang khlaitonani bagibo boagra Triprao kri phano bodolni adong okraro kholabo ongkhuri samung khlai tongo obo haikino Golagarti Doyaram khumchak community hall nogo Hangkor Beremni adong nongno tui workshop khlaijaka Tipra Motha YTF TWF ni luajimung bai Pandaw manjaka CEM Punochandra Jamatia Tipra Mothani kasko BK Rangkhol Bishamganj Zonal Chairman Suran Deburma MDC Ganesh Deburma Tipra Mothani adong khatung Deburma khubui juda Tipra Mothani adong rok kongnar thanibo Hangkor Beremni workshop tui shaka Tipra Mothani kasko BK Rangkhol Golagarti o jeni Tipra Mothani district level leaders workers jotoni kaisa aro sonmelono anobo faidingka ang ma phai manjaka ang khatong thokjaka ani osugno message je joto borok jeni jar daito tongo chala buru students businessmen juda professional samung tangnai rongno ang ma koyo je jar daito chuma palainai ani kuno potri impuno nungbo Tipra saba ninimo daito tongo boni baine tini chini greater Tipra line jeta chini Maharashtra bai chung jotono khathan saungoi uthansa jaga uchung phai ta bo je Khwlaikha tini orobo takarjolani beisobo je district level tini oro chonglai mani oro je phainai burui chela jotono student phunungthung jotono jar daito palai tabo je kono somoy ekta chen district village council ni election kusuna ongmano abono chung rugoino bakhaw chung prostut physically mentally heartily chung prostut ongnai nango bono bagai tabo u conference ni ongoino conference hoitene chung u message katal khai tai bisa jotono ronani ang jotono makoyo thank you hambai emon ogrim kok salai mani kroi tabok oro chung je taisingbang saka oro chung district level ni netritwa block level local level grassroots level je samung nangmani obotini oro salai jaknai angbo president hisabo oro je ani sathai ang sanai tai ambasa tai se program tongo aroni bagai bang thangnai nango aboni bagai nang timely ang ma thango timely ang khlaio time lora chorong khlaino chini andolon ni map bonos tongo tabok jeng greater Tipra land je khub kaisa daitto manai abono jodi jeng timely manai khlaimai ong khlai jeng ungkulo kaislewo thangnai obo ang kriu boni bagai je kono jagao ang timely ma thango tini bani message chung discipline bisingo obedient bisingo volunteer hearted bisingo chung timely abo jotono kisu khlaino chini agognani ongthung obono ani message tini chini joto kormi tai chini Tipra Motha tai Beremni Motha youth